In ngaithiam hram uh law. Pakhat cang pang ding ka phan ruangah break ka pal pang si kha. Lalte, ziang cang si maw, pakhat va zang hnik awla kha. A va poi ve a si. Ziang cang saw? A hmaiah motor an khawng aw ih traffic lane a sia. PK lane an um lo. A lakah motor le a pit in a pit. Ti ngaihnak um lo. Kan cem si ko. Tuini le ziang kan al lo. Mani le ziang cuhca lo. Kan ei kawt a thluh ding si hi. Lalte, hmailam nawr a theih lo si le, dunglam kan kir sal ṭul si cu, dunglam zin vun zoh fel aw. Hitiang thleng zo hnu dungkir sal a cang thei ding sawm. Nannih cu malte cun dungkir, dungkir ti lawnglawng. Dungkir lo ah hmai nawr a theih lo pi, ka motor ah vanzuannak gear a um lo. Dungkir nan duh lo cang cun motor parah khatin to ngiaungiau men ah, um ngiaungiau men ah. To ngiaungiau men a ngah lo. Kei tuisun ah company interview phit a ṭul, tlai a thei lo. A va buaithlak ve. Feh a theih lomi cu tlai na phan le ke in feh aw. Lo le taxi sang mai. Ei, ka pu, taxi sang thei ding sehla a tir ihsin ka sang zo, kei cu bus ka to lamlam lo ding. Nute, ziang company ah saw hna dil na tum? Kei tla fanu pakhat buai ngah ka nei nain hna a nei lo ih a vak aw kawi, a vak aw kawi men. Company ah nen um hna ka va dil tum ih kei tla buai ngah cathiam ka si ve ko nain maw? Sinain maw? Buai ngah cathiam pawl tla kan ram ahcun hnaṭuan ding ah a har tuk ih fiangfiang in rel len ramdang ah sal ka va ṭuan ding si mei. Aw, va buaithlak ve. Ramdang ih sal va ṭuan ding hmanah interview phi ta ṭul lai si maw? Interview phi ding lawng a si lo ka pu. In tumsakmi paisa kuannak dingah khinah hna ka va ṭuan ding ih ka kuan sal a ṭul lai. Ai ha, a va ol lo tak ngai e. Ol lo rori si mei ka pu. Ol lo tak mawle. Ramdang ka va thleng hnuah tu an relmi hna ka va ṭuan ngah lo tla si thei. Cu tla ṭihnung um tuk. Kan ram a har tuk ruangah ramdang ih feh ih sal va ṭuan ding lawng a tang si mei. Kan ram ah khur sung suak thilri hlawn thil tampi kan nei nain si lawm. Va poi ve. Ṭakṭak rero hlah rual. Kei tla ka ṭakṭak tam tuk thlang ruangah ka lei hi a cak ih a sah belbel thlang si khaw. Kan ram sung ih hlawn thil hmuahhmuah tla na pu le pawl an zuar zo, cem zo, fai. Ngawpi tla an ṭhiat thluh zo, tlang tla an kolh thluh zo. Curuangah tu hi ziang an cang? Zohmen, kan ram pumpuluk ti lian thluh thlang thei maw? Kan ram pumpuluk ih hrekkhat hnak ih tam sawn cu ti in cim thluh thlang hi zo awla. Ti sung um hlawn thil pawl tla cem fai thluh zo, cem male. Cu lawng si lo, a dang um lai. Kan ram budget kha sunhlu pum kho bung vekin kha pakhat in an san san, zal sung an san san cu tla um lai. Hei, na thei fiang sawm, ziangah sawn na ṭong ve ringawt mi? Hei, ka pu, keimah lawng si lo, hi thu hi kan ram pumpuluk minung an thei thluh. A dik, a dik, a dik, a dik tuk lawlaw. Nannih tla le, malte um le, a cozah, a cozah ti lawnglawng, a cozah mawhthluk ding lawng nan thiam. Hei, nannih tla hi, a cozah lawng ring loin, nanmah ten tla ṭuan in hawl ve te heu, a ṭuantu lawng ei ngah ke cu. Hei, a ṭuantu lawng ei seh na ti cu, kannih teh, zo cozah hnenah kan kut kan va dawh ih kan va dil dah? Kei tla maw, puanṭhitnak cet zungah taima takin hna ka rak ṭuan zet, boss thawn thubuai kan nei, tabei tla kan hmauh. Hi lam department in cingfel ding vekvek, khat lam department in cingfel ih lakhah kaiter ding vekvek. Sinain tawptawp ahcun sandah piahtu pawl sawn kha thawnginn ah in khum ih hna in daw ih curuangah hnen um ṭuan ka tum. Cu tla cu mah ei ding cu mahte hawl ding sisi. Innsang ih an lo cawm hmanah hnaṭuan cop in hau khaw an lo cawm ding, zohman an lak an lo cawm lo ding. Ha? Na ṭong kha ralring awla, kan pai ih sandah kan piahmi si lo pi, kan ṭuanmi hna le kan ngahmi thlahlawh a kaih tuk lo ruang ih sandah kan piah sawnmi si, na theithiam maw? Hei, hei, nau le u, malte malten ka lo sim ta hai ding. Kei tla maw, ka pasal nei ihsin tu tiang keimah te ka cawm aw lai ho khaw. Ka pasal ih hlawh tla cu lamlam a hnai in hnai lo. Amah zoh sehla, sawn ai hrim vekvek, ziang bang vekvek in a um. Tu tiang amah kha zu man peksak ringring ṭul. Ralkap san lai ihsin zu man pek a ṭul ih, tu in nan civil cozah san tiang pek rero a ṭul. Curuangah ziang khal a si len, amah a thih lo si ahcun keimah ka thih a ṭul. Cu lawngah kan dai thei ding. Nang khal hi mai pasal zu man pek ruang ih uar awk ciammam. Cu tla cu a hnen ihsin pakhat ngahmi nei ve ke cu. Aw, pe tuk lam e, in pek ruangah fa pathum kan nei ih tu ah a bawr le thlai thawn kan um. Cumi cu pante, mipa pawl ih mi an cawm timi cu hi si ko. Nan ṭong ka ngai, ka ngai ih ka tel lo ding tiin ka ruat rero nain tu ahcun ka tel lo hi a theih nawn lo ding a bang. Hei naupa, mitu in a simmi kan ṭuan ruangah kan ei ding na timi cu ka cek in ngaih vak lo e. Milai pakhat kan si vekin kan ṭuanmi cu kan ei ṭul a si. Asinain hnadai e thlamuang ih hnaṭuan kan ṭul. Daan thawn kalh aw lo ih hnaṭuantu kan si a ṭul. Hinah zoh awla na naunu rualte hi a hnaṭuannak ah a tluang lo zet si. an kum ih tlin lo dingmi tiang ramdang ah feh in hnen um ah an va ṭuan. Cuvek hnaṭuan lak ihsin kan luat theinak dingah cun kannih mipi pawl in ṭuanvo laknak siseh, ziangkim ah kilkip ah ṭuanvo tumpi kan nei timi kha na theih ṭul. Ka lo zoh rero tikah awkam na thiam khop mai ka pu. Ningai ih tama na va bang ve. NLD maw si? Kei hi ziangvek mi ka si ti a thupi lo. A thupi mi cu hi kan ram mipi par ih ṭuanvo laknak siseh, ziangkim ih a cozah ṭha dinsuak theinak tu hrangih ṭuanvo latu mi pakhat ka si. Mipi, mipi na ti rero teh, mipi in ziang so an ṭuan thei cuang ding? Ziang an tuah thei lo ding? Hi mawṭaw par ih totu hmuahhmuah siseh, kan ram mipi hmuahhmuah siseh, rammi an sinak vekin vote pe theitu an si ko. Aw, a cui mipi pawl cun mitu kan simmi ih a cozah vek an hril thiam a ṭul. Cuvek ih a cozah ṭha kan din theinak ding hrangah mipi pawl hi thazaang neitu bik kan si. Sunasin kan ti ruangah Lepan ni pawl thawn cun va cawkrawi hlah uh. Asile mipi cu Sunasin kan si tinak maw? A dik tuk lawlaw. Mipi hrangih ṭuanvo la ngamtu, a cozah ṭha a hrilsuak taktak theitu cu mipi kan si. Curuangah Sunasin diktak cu mipi kan si ka tinak si cu. Cuti asile 1990 kum ih hriltu khal kha mipi thotho kan si si. Nehnak cotu NLD cun a cozah cu an din thei tho sawm. A dik na relmi a ṭha tuk. Kan ram ah khavekin thuanthu sia kan rak nei dah a si ti cu thil dik a si. Asinain khalai ih rampi huap hrilawknak rak tuahtu cu dik lo tak ih thuneihnak rak latu ralkap a cozah an si. Tuiṭum 2015 hrilawknak cu democracy ram kan din ding a si ti ih leitlun hmuahhmuah thei ih thanzotu a cozah ih tuahmi a si. A bong a lo lawlaw. Tuiṭum teh khalai vekin a cang lo ding ti na rel ngam sawm? Khacia kha si ṭihnung bikmi thil pakhat cu. Curuangah khati vek ih cang sal lo dingin mipi kan zaten lungrualnak le ṭanrualnak thawn ralring zet ih kan um ringring a ṭul. Kan dung 2012 hrilawknak kha zoh sehla, laklawng hrilawknak ah NLD party in zatek kim deuh thaw in a rak neh a si kha. Nain laklawng hrilawknak men a si ruangah hluttaw thlengtu palai pawl reltlak an um lo. Curuangah duhthusam vekin hna an ṭuan suak thei ngaingai lo. Curuangah kan rampi ṭha te a thleng awk suah theinak dingah tu 2015 hrilawknak ahcun NLD ih kaihhruaimi democracy duhtu palai pawl kha hluttaw sungah a tam thei bik le a tomtom ih an vung thlen thei ding kha a thupi bik. Tuiṭum khalah Pi Suu Kyi in a neh tengteng ding ti cu ka zum tuk. Zo in ziangti an rel khalle, kei cun Pi Suu Kyi lawng rori si ka duh bik. Pi Suu, Pi Suu nan ti ringring. Pi Suu in ziang so nan hrangah lo ṭuansak theimi um cuang? Lilawn a don maw? Lamzin te lo tuahsak cuang maw? Khua khuate lamah meisa te eng pempem lo tuahsak maw? Ek si ko. Khai, na buaithlak tuk aw. Tui na rel reromi tla cu a cozah pawl tuah dingmi si si. Pi Suu Kyi tla cu a cozah hman si lo pi. Cucu si lawm. Anni pawl tla cun anmai paisa hmang vekin party tuahsakmi vek bangbang in mipi an dawi at thluh hi na thei thiam hrih lo maw si? A si, a si. Mai tuahmi ziang mumal hman um loin min ṭhatnak lawng an duh a si kha. Pi Suu Kyi in President ka ṭuan duh, a cozah ka din duh tiah atu le tu a rel leuhleuh. Aw, a rel pei cu a cozah din thei le President a si thei lawngah mipi ṭulsammi a tuahsak thei hai ding si. Aw, si ko. NLD party in nehnak rak co sehla, ziang so ra cang cuang ding? Leilung sung ihsin sial ringcing a rung suak thei cuang ding sawm. Ka lo sim zo kha, kan ṭuan lawngah kan ei ngah ding ka lo ti zo si. A ti leh ta, kan ṭuanmi hmuahhmuah kan ngah cuang sawm. Culai lakah siang lo cing ih kan pekmi thawn a cem si mei? A cem si ko. A si. Tutiang dik lo zet ih in uknak ruangah a si. Thuṭhimnak ah ka lo sim asile khawn, kan pipu ih san lai ah innsang pa bik in hna a ṭuan asile khawn, innsang zaten ei ding khopkham kan ngah ih, cuih hleiah fimthiamnak ṭha tein an zir thei. Kan nu le pa ih san ahcun sungkua zaten kan ṭuan lawngah khopkham kan ngah thei. Kannih san ahcun sungkua zate ih hna kan ṭuan hmanah kan khop lo. Kum 50 ṭha ralkap ih in uknak ih rahsuah a si. A si, tuvek ih rampi ramdang kan pang nawn lonak hi thuneitu a cozah pawl relbawl awk dan an thiam lo ruangah a si. Ka kua rambu bel lawng ih ṭuantu an si ruangah kan rampi hi vek ih kan ra theinak san a si. Si, Ram hrin miphun pawl lungrualnak e an ti nain kum 50 tiang an do ai, tu tiang tla an do rero lai. Si, si, minung ṭhanso le khaisang awk an ti nain ramdang in kuattak sal le ramdang in kuattak hnenum pawl cu a tomtom a bawrbawr in kan si. Ramdang rinsan lo ding an ti aw kung ko nain anmah cu an luna le an elna hmanah ramdang ah an va tuam hlawm aw. A si ngai, a dang khal a um lai. Leidol in miphun a hlo thei lo. Minung ih dol lawngah miphun cu hlo thei. An lawaka pawl in ramdang mi pawl cu hnawhthu ei in hmapongṭin an tuahsak. Hnihsuak um zetmi cu Myanmar aa ka sa ka ba ku hluan ya mi an ti. Cumi khuptu cu an um lai ti cu aw ziang si ta. Seika mawng ih len thei an ti. Kannih spare pawl te ziang so kan ṭuan nawn ding? Asinain maw tu kan hril dingmi NLD palai pawl lakah kilkip ih mithiam filor an tel hi ka lungkim lawlaw. Ka uar zet. Asinain tui vek boruak ah neinganyi ruangih thawng tla leuhleuh harsatnak tinkim tuar pawl hi NLD party in an hnawl ding cu a si lo. Ai, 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 an hnawl a si lo. Thuṭhimnak pakhat ka lo sim ding. Bizu pakhat kan duh asile ramlak ah feh in thinghau a ṭul. Cucu thinghau tui ṭuanvo a si. Anih cun thing ziangtin ka hau ding, ziangvek thing a ṭha ti cu amah in a thei. Thing a ngah ih bizu tuah ding cun lettama thiam a ṭul ta. Thinghautu cun bizu a tuah thiam lo. Cuti vekin dothlengnak tikcu ahcun dothiamtu le dongamtu an ṭul bangin ram dinṭhat caan ahcun kilkip ih mithiam kan ṭul. A umzia cu cuvek cu si. A si, tucun ralkap ihsin civil hna rongṭuan pawl cun an thiam an theih lonak hmun ih an lui ruangah thil a saisual thluh. Tucun mifim mithiam pawl cu ralkap kut hnuai an thlen thluh ruangah kan rampi cu leitlun ṭhansonak tahfung ih 50% khi a tangta bik ah kan um a si. Ai ka rei, va buaithlak ve, kan rampi ṭhansonak dingah kilkip in hmun tin ih um mifim mithiam pawl in in hruai ih ralkap in civil hna ih rung ṭhawn pawl dawisuah ṭheh an ṭul. A dik. Namte par thuneitu cu nam kawm maw, nam kai tui kut ha a si ti cu tuizan ah kannih mipi pawl in fiangfel zet ih thuti tluknak kan tuah a ṭul. Si. Rampi vek a simi namte uktu cu namte uktu thawi bang awmi mipi kan si ding. Mipi cu nu, mipi cu pa, tiah an ti. A dik lawlaw. Democracy a cozah diktak cu rampi thuneihnak cu mipi kut sungah a um ding. Curuangah nam kawm vek a simi a cozah cu kan duh lo a si ahcun nam kaitu kut vek a simi mipi cun ziangtik lai caan khalah hlon theinak kan nei ding. Kan hlon thlak tikah cui cozah cun lungthiang tein zawnruahnak nei in cucu kan daanpi thawn kilhim tahratin a liam hnu thil sual hawl lo dingin cu e, kha e ti ih tuammawi awk a ṭul lo. Curuangah Pi Suu Kyi in a sim. Anih cun tuini ah kan duh lo nan ti a si ahcun thaizing ah ka bang cih ding a ti. Si, kei cun Pi Suu Kyi lawng si ka duh. A ṭong vekin a ṭuan, a ṭuan vekin a huai. Cuih sin Pi Suu Kyi cun a ṭong tikah a ṭong vekin ralṭha zet ih ṭuanvo lak ngamnak a nei ho khaw. Si rori, thil hmuahhmuah langhngan dingin kan tomi mawṭaw hi thuṭhimnak ah vun hmang bang sehla. Hey, driver! Ziang ha? Na mawṭaw ah ke pali a um ti bang ta sehla, culak ih ke pakhat cu puar tuk in a dang pawl nem thluh bang sehla, ziang kan cang ding? Aw, cuti si ahcun mawṭaw cun khatlam ah in cai ding. A mawnnak cu ṭhate ih kilfekfek a ṭul ding a si cu. Ka thlah pang a si ahcun tumram thleng loin kan herkual ding. Cuti a si len ziangtin na tuah ding? Aw, cuti si ahcun mawṭaw ke pawl cu bangran tein puar ding ka tuah ding. Olte male. A si rori, tui kan rampi ah mawṭaw ke pakhat puar tuk ruangah tumram kan thlen thei lomi thuhla hi NLD in rualrem tein a tuah ding. Ka simmi hi nan zatein nan thei fiang maw? Asinain kei pakhat ka phanmi cu Pi Suu Kyi te party in an nei ih zum lopi in NLD in a cozah a din ahcun kan rampi ah biaknak dang miphun dang in in nehnen tuk ding tiah an ti. Cucu Buddhist sakhua biatu kei cun cuvek cu ka duh lo, si hram hlah seh. Aw, cuti a si len, unu, a ruh langin ka lo sut ding. Sut ko aw. Pi Suu Kyi hohami NLD party cu thuneihnak neitu a cozah a si dah maw? Cuti a si ahcun ka lo sut bet ding. Rakhine ramkulh sung ih Bengali miphun ting 10 leng lo an thlen khi Pi Suu Kyi in a cohlan ruangah maw si? A si lo. Unu, thu ka lo sut bet ding. Tuini kan rampi ih Rangoon, Mandalay le khuapi dangdang ah Kawl ṭong kam khat te hman thiam lo, hnamdangmi hnaṭuan tumpipi nei milian zetzet pawl hi Pi Suu Kyi in a sian ruangah le canvo ṭha a pek ruangah maw si? Cucu, cuvek khal a si lo. A phi cu olte male, mitui unu na sim bangin Pi Suu Kyi party in thuneihnak a ngah ahcun khavek miphun dang ih nehnen na phang, miphun dang umtertu pawl ih ṭuanvo sawn ho khaw. Si rori, Pi Suu Kyi ih NLD party cu a cozah rak si dah lo pi, ziangtin ṭuanvo nei ding? Si, Singapore ram ahcun miphun dangdang, sakhua biaknak dangdang an um hai. A poimawh sawn cu politik le sakhuannak hi ramri kan ṭhen thei lawngah Singapore vek kan ram a ṭhangso ve ding. A si, a dik, upa ih simmi cu ka pom ve. Ziangvek sakhua khal in sakhua dang hnaihnok loin kan remmi biaknak cu ṭihzah upat tlak ah kan tuah sawn ding. Ziangvek sakhua biaknak biatu khal in ka sakhua cu ka sakhua ti a hlei a hluat ih lungput neih kha a ṭha lo ka ti duhnak a si. Cuti a si lo ahcun rampi ukawknak ih mipi hneh thei dingin mipi pawl cu sakhua tukforhnak ah hmangin biaknak cu ṭanfung ih kan hman a si ahcun kan rampi dinhmun cu thuksin thuksin ah a hnoknoi lo ding ih tu le fa tiangin an tuar phah ding. A si. Sakhua tukforhnak hman ruangih tlusiami Yugoslavia ram cu zohṭhim ding tetti a si ko. Rampi farahnak hi meithal kah awk buainak ruang khalah a si ve. Ngaihsak lo a theih lo. Curuangah phunhnam remawinak kan neih lawngah rampi ṭhansonak kan tuah thei ve ding. Cucu male, khatlam khatlam ih meithal kaih hi himnak tiah an ruah ahcun remdaihnak dik ngah ding ti cu a hla tuk. A ngaingai cun ziangha ka ngah ding ti hnakin ziangso ka pek ve ding ti hi ruah sawn ding a si. Si rori, mah le mah do awk rero hnakin rampi humhualnak ding hrangah meithal kai hai sehla a ṭha sawn lo ding maw? Meithal mu leinak hrang tangka in thungai ih fimthiamnak zirtu nauhak hrangah cabu, kheran, computer tivek lei sawn sehla a ṭha lo ding maw? Meithal kah awn, bom puak awn tivek theih hnakin nauhak casiar awn theih cu ziangtlukin thla a muang ding. Cucu mipi zaangfahnak, lainatnak neitu a cozah a dinsuak a ṭul. Lee Kuan Yew ih a rak sim dahmi cu ram ram khat la thei dingin santhar ralthuam ṭhaṭha a ṭul lo. Mifim mithiam sersuah ih mifim mithiam tampi an um lawngah fimnak thiamnak nei lotu pawl cun an hnenah ra in sal an la ṭuan ding. Hlapi zoh duh hlah. Kan rampi mino ṭhaṭha, leng le valrual pawl Singapore ah feh in ramdang feh in sal ah an va cang ṭheh. Si tuk, si tuk lam, i zoh hmen, hmel ahcun cathiam buai ngah ka si khallen tu ramdang ka feh ding ih sal ka si ding. Kei cun federal an timi cu ka lungkim lo lawlaw. Ziang ruangah ti len kan rampi in federal a siansak ahcun kan zate ih ṭhenṭhek awk thluhnak rampi a ṭhen aw darh thluh ding si. A si lo, a si lo, naupa. Na theihmi federal cu a dik lo. A ngaingai ahcun federal timi cu ṭhendarh awk a si lo. A hrante ih um ramhrin miphun pawl ih ṭhanlen dan, nunphung, biaknak le mahte ih hruai awknak ti pawl a siansak ih theihpi in a kom awmi ram dingkhawm ho khaw a si. Ṭhimnak ah federal ram dingkhawm Myanmar ram timi Pan U ah ramhrin miphun timi pangpar mawi pawl retkhawmnak Pan U pi thawn a bang aw. Tui NLD in cui Pan U si dingin a phuahlau. NLD ih thutiam cu ramsung remdaihnak tuah thluh in federal ram dingkhawm cangsuak dingin a si. NLD party ih a hleice CEC mi 15 lakah ramhrin miphun lakin mi pariat an tel hai. NLD timi cu ramhrin miphun pawl ih duhdan ngaihsaktu ram dingkhawm party a si. Kei cu Karen miphun ka si. Rel huahho men sehla, kan umnak ah kan miphun pawl ih an uk ding cu ka duh. A dang ramhrin miphun pawl khal an si ve ko ding. Curuangah mai umnak hmun ih mai miphun ih an dinmi tualṭo party pawl vial vote ka pe ding. Cucu hitin a si, rualpa. Cuvek ih mai umnak ah mai miphun in kan uk duh a si ahcun, federal kan ngah lawngah a cangsuak ding. federal ngah thei ding ih federal policy tuah theitu acozah an cak a ṭul. NLD in nehtu a si a ṭul. Cuti a si loin mai party vial vote kan pek ding a si ahcun vote a ṭek thluh ding ih kan duhmi sunmang cu ziangtik hman in a cang suak lo ding. Cuih ruangah ramsung ih um mesanrane hmuahhmuah ah neh thluh bang sehla 100 ah 100 neh a si hrih lo. 100 ah 75 vial kan neh ti hi kan zaten kan theih fiang a ṭul. Cuti a si ah thleng kan duh ahcun ramkulh, ramṭhen, mesanrane zate in neh thluh a ṭul ding. Cucu male. Cuti a si len NLD cu ziangtiang si kan zum ngam ding? Aw, a ṭha zetmi thusuhnak a si. Suh tlak a si. Mipi theih ṭulmi a phi a si ko. Ka sim ding. Tui hrilawknak ih tel ding NLD a mat lawng pawl cu thiamnak a phunphun neitu mifilor an si. Ralkap in civil hna ih ṭhawn ti vek an tel lo. NLD ih a mat lawng pawl cu midang party palai thawn an bang aw lo lawlaw. NLD a mat lawng pawl cun an neih thinglung pawl cu huaisen zetin a pholang ngamtu an si. A ṭha tuk lawmmam. Cuvek ih huaisen zet ih an pholang awk ruangah mai ṭang hmasialtu maw, rampi hrang ṭuantu ding minung ha ti cu mipi in kan thleidang thiam ding. Si tuk, si tuk e. NLD party cu party an dinnak kum 27 sungah Senpi thawn sakhat pumkhat ti cu kan thei ṭheh zo. Mipi saduhthah theifiang sakin mipi thawn ṭang rerotu party. Tohkham par ih to in himi ṭuan aw, khami ṭuan aw ti ih mihring hrotu party vek a si lo. NLD party cu mipi thawn ṭangin Senpi hrangah ṭuansuaktu ding a si ti cu santhuanthu in a simfiang zo. Hei, naupa, na theifiang maw? Kan zate lak ih na theihfiang ding hi a thupi zet. Ziang a va si khalen, kei cu naupate ruangah tuvek in mawṭaw parah thuhla relnak caan ka ngah ih a parah ka lungawi zet. Thleng kan cu thlang, uknak thleng cio uhsi. Khi zohhnik uh. Khi, khi. A ngaingai ahcun hi nauhak pawl cu tlawng inn ih cazir ding nauhak an si. Rampi a farah ruangah cazir loin mah le kum thawn mil aw loin hna an ṭuan. Zoh a va mawi lo tuk ve aw. Si rori, a hlan ih kan ram hnak ih ram ṭhangso lo pawl cun kan ram an hleih thluh zo. Kan rampi cu ziangthawn ha a bang aw ti si le, tuih kan tomi mawṭaw vek hmainawr le theih lo, dungsip le theih fawn lo, lai ding ngiaungiau. Khi hlan ahcun a si ṭawng Asia ah hmaihngalpi tlak Yangon zirsang tlawng cu tu ah leitlun zirsang tlawng tahfung ah a tlingban nawn lo. Cambodia ram ih zirsang tlawng hman a rak tlingban sawn si. Von ruat ve hnik uh, ziangtluk ha na tak a si. A si, ka rak siar dah zomi cu kan rampi in ramdang ih hna va ṭuantu, daan vek le daan lo vek ih fehtu mi ting 60nak ih tam an um zo. Culai ah ramdang ih kuattu miphuaih pawl cun kan ram ih lengdawh le valdawh pawl sal ah an zuar an ti cu teh. Ai karai, cuti sisi cun naunu, ziang ruangah na feh ve tum ṭutṭau? Si, unu, mai sungril thu mah in kan thei bik ti vek si ko. Si, tuvek ih hnufual dinhmun ihsi luat thei dingin kan tikcu caan lai ah kan zuam lo a si ahcun ziangtikah kan ṭuan thawk nawn ding? Kan tu le fa pawl cu dinhmun sia, policy sia hi kan ro ah kan ro ding maw si? Tucun kannih in choice, hril theinak choice kan nei si. 2015 hrilawknak cu kan kut sungah a thleng. Hi caan ṭha hi pelh peng lo tein kai hnget in change, thlengawknak kan tuah ding. Ziangtin ha uknak kan thleng ding, ziang party hril in me kan pe ding ti hi kan ruah ṭhat a ṭul. Keimai lamah cun NLD vial ka pe ding. Nan zaten ṭha tein ruat uh. Kan pok thei zo, Siapa! Kan pok thei zo, Siapa! Kha kan pok thei! Cen nun awla kha kan pok ding! Malte, Papun ka thei tiah a dung ih mawṭaw pawl hei si maw? Feh hlukli pang le kan mawṭaw totu pawl harsatnak an tuar ka phang. Theihthiam awknak nei cio uh, bang aw cio uh si. Thleng a tikcu zo, uktu thleng a cu zo ve. Mai sia le ṭha theihnak thawn pe uh, tok ziauzi dil cu a zahthlak men. Mi aa bangin um hlah uh, uktu thleng a cu zo. Uk nangmah a sia e! Mawṭaw par ih ka ṭum hlanah pakhat te ka sim ta duh. Nan zaten ruat buai duh hlah uh. Hril ding pakhat vial a um. Cucu NLD ho khaw. Cuti a si lo ahcun tuihnu kum 50 a rei pang ding, kum 50 a rei pang ding kha ka feh thlang ding. အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ဟာ ကျမတို့ပြည်သူထဲကပေါက်ဖွားလာတဲ့ပါတီပါ။ ပြည်သူထဲကပေါက်ဖွားလာတဲ့အဖွဲ့ပါ။ ကျမတို့အဖွဲ့ချုပ်ဟာ အပြစ်မဲ့ အားနည်းချက်မဲ့လို့လည်း ကျမမဆိုလိုပါဘူး။ ကျမတို့အများကြီးရုန်းကန်ခဲ့ရတယ်။ ကျမတို့အားနည်းချက်တွေလည်းရှိတယ်။ ဒီအားနည်းချက်တွေကိုကျော်လွှားဖို့လည်း ကျမတို့တစ်ချိန်လုံးပဲကြိုးစားနေပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ကျမခဏခဏပြောပါတယ်။ ကျမတို့ပြည်သူလူထုကို ရဲရဲတာဝန်ခံနိုင်တာကတော့ ကျမတို့ဘယ်တုန်းကမှ ပြည်သူတွေကိုလှည့်ဖြားဆွဲဆောင်ပြီးတော့ မစည်းရုံးခဲ့ဘူးဆိုတော့ ကျမတို့ပြောလို့ရပါတယ်။ ကျမတို့ဟာ ခြိမ်းခြောက်ပြီးတော့လည်း ပြည်သူတွေရဲ့ထောက်ခံမှုကို မတောင်းခံခဲ့ဘူး။ ခြိမ်းခြောက်ပြီးတော့ရတဲ့ထောက်ခံမှုမျိုးကို ကျမလုံးဝမလိုချင်ဘူးလို့ပြောပါရစေ။ ကြောက်လို့ပေးတဲ့မဲဆိုရင် ကျမတို့တစ်ပြားမှမလိုချင်ပါဘူး။ ဒီလိုခြိမ်းခြောက်ပြီး ပြီးတော့ မဲထည့်ခိုင်းတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ အဖွဲ့အစည်းတွေကို ကြောက်ပြီးတော့ မဲထည့်မယ်ဆိုရင် နောင်တစ်သက်ဆက်ပြီးတော့ ကြောက်နေရမှာပဲဆိုတာလည်း ကျမသတိပေးပါရစေ။ နောက်တစ်ခုကလည်း ဒီလိုခြိမ်းခြောက်ပြီးတော့ ငါတို့အဖွဲ့ကို မဲမထည့်လို့ရှိရင် NLD ကို မဲထည့်လို့ရှိရင် ဘာဖြစ်မယ်ညာဖြစ်မယ်လို့ ပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက တကယ်တော့ မုသားစကားပြောနေတာပဲ။ ရွေးကောက်ပွဲနေ့မှာ ဘယ်သူက ဘယ်ပါတီအတွက် ထည့်တယ်ဆိုတာ သိတာလည်းမဟုတ်ဘူး၊ သိနိုင်တာမဟုတ်ဘူး။ ဒါကြောင့်မလို့ ရဲရဲဝံ့ဝံ့နဲ့ ကိုယ်ထောက်ခံတဲ့ အဖွဲ့အစည်းကိုသာ မဲထည့်ကြပါလို့ ကျမတို့အနေနဲ့ မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်။ မျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ကို ပြည်သူကနေပြီးတော့ ထောက်ခံလို့၊ ပြည်သူကနေ လိုလားလို့၊ မဲပေးလိုက်လို့၊ မဲ ကျမတို့ အပြတ်အသတ် 100 ရာခိုင်နှုန်းနိုင်လို့ အစိုးရဖြစ်လာရင်လည်း ကျမတို့ဟာ ဘယ်တော့မှ အမျိုးသားရင်ကြားစေ့ရေးဆိုတဲ့ ကျမတို့ရဲ့မူကို မေ့မှာမဟုတ်ပါဘူး။ တခြားအဖွဲ့အစည်း အစုအဖွဲ့တွေကို ကျမတို့ နှိပ်ကွပ်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ အနိုင်ယူဖို့မဟုတ်ဘူး။ လက်ကမ်းပြီးတော့ အားလုံးညီညီညွတ်ညွတ်လုပ်ဖို့ဆိုတာ ကျမတို့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ဆင့် နောက်ဆုံးပြောရမှာတော့ ကျမတို့ရဲ့အဖွဲ့ချုပ်ကို အစိုးရအဖြစ် ပြည်သူကတင်ပြီးတဲ့နောက်မှာ ပြည်သူကမလိုလားတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ကျမတို့ကနေပြီးတော့ အေးအေးဆေးဆေး ထွက်ပေးမယ့်သူတွေပါ။ ကပ်ဖက်ပြီးတော့နေမှာမဟုတ်ပါဘူးလို့ ကျမပြောပါရစေ။ ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ကနေပြီးတော့ အမေအနေနဲ့ ဟိုပေါ့နော် ရွေးကောက်ပွဲကို အနိုင်ရရှိသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် အမျိုးဘာသာသာသနာအတွက်ကို ထိခိုက်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒီလိုမျိုးတွေ ရေးထားကြပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကို တော်တော်များများပေါ့နော် စာတွေပေတွေကို ဖတ်နေတဲ့လူတွေ အကုန်လုံးက နားလည်ပေမဲ့ သိနေပေမဲ့လို့ တကယ်ပဲမသိနားမလည်တဲ့ ရိုးသားတဲ့ တောသူတောင်သားတွေ အများကြီးရှိပါတယ် အမေ။ အဲ့ဒီအတွက်ကို အမေအနေနဲ့ သေသေချာချာလေး ရှင်းပြပေးစေချင်ပါတယ် အမေရဲ့။ နံပါတ် 1 ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် အဲ့လိုရေးသားခြင်းဟာ ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့ ဆန့်ကျင်ပါတယ်။ ဒါဥပဒေကို ချိုးဖောက်ရာရောက်ပါတယ်။ ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေအရဆိုလို့ရှိရင် ဘာသာရေးကိစ္စတွေကို နိုင်ငံရေးအတွက် အသုံးချတာဟာ မလုပ်သင့်ပါဘူး။ နောက်ပြီးတော့ အမျိုးဘာသာသာသနာကို ကျမအနေနဲ့ ထိခိုက်အောင်လုပ်မယ် မလုပ်မယ်ဆိုတာ ပြည်သူတွေကပဲ ဆုံးဖြတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျမက ပြည်သူတွေရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကို ခံရဲပါတယ်။ သမီးသိချင်တာက ခုန ပြောင်းလဲချိန်တန်ပြီလို့ ပြောသွားတယ်။ အဲ့ဒီပြောင်းလဲဖို့အတွက် သမီးတို့ပြည်သူလူထုက ဘာလုပ်ပေးရမလဲ။ အမေက ဘာဖြစ်စေချင်ပါသလဲ။ အခုရှင်းရှင်းလေးပဲ 2015 မှာ NLD ကိုပဲမဲထည့် အဲ့ဒါနဲ့ပဲစမယ်။ အဲ့ဒီဟာမလုပ်ဘဲနဲ့ တခြားဟာတွေဆက်လုပ်လို့မရဘူး။ အဲ့တော့ တခြားဟာတွေမမေးနေပါနဲ့။ ဖွေးဖွေးအနေနဲ့ 2015 ရွေးကောက်ပွဲမှာ ဘယ်ပါတီကို မဲထည့်မယ်လို့ စိတ်ကူးထားလဲဗျ။ ဟုတ်၊ NLD။ စစ်အုပ်ချုပ်ကြောင်းနဲ့ ခွဲခြားသိရမယ်။ အမေဟာအမေပဲ မေတ္တာရှင်နိုင်စရာမမြင်။ ခလုတ်ထိချိန်မှာတော့ တန်တာတန်လုံးလုံး ကောင်းတာသေးရဲ့လား။ ဒီရထားကြီးထွက်ချိန်မမီဘူးဆို။ နောင်နာဂတ်ကသိပ်မသေချာ။ ရာရာအောက်ချနောက်ချမနေရအောင်။ မေမေနိုင်မှဖြစ်မယ်။ မေမေနိုင်မှဖြစ်မှာပါ။ မေမေနိုင်မှဖြစ်မှာပါ။ အမှန်တကယ်ပြောင်းလဲဖို့ မျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ်ကို မဲပေးစို့။ မေမေနိုင်မှဖြစ်မှာပါ။ ခွပ်ဒေါင်းမှန်ချီလာခဲ့ပြီ NLD နိုင်ရမည် ပြည်သူ့ပါတီ နိုင်ရမည် NLD NLD နိုင်ရမည် ပြည်သူ့ပါတီ နိုင်ရမည် NLD ငါတို့အားလုံးရဲ့သေချာကမဲများ NLD ပဲရွေးချယ်မဲပေးမယ်စဉ်းစားထား ချိန်တန်ပြီပြောင်းလဲဖို့မဲပေးပါစို့ NLD နိုင်ရမည် ပြည်သူ့ပါတီ နိုင်ရမည် NLD ပြောင်းလဲခြင်းရဲ့သမိုင်းသစ်နေ့ရက်လေးများဟာ နှလုံးသားတွေကမကြောက်တဲ့မိုးကုန်းကဗျာ ရှေ့ထိုးပလိုက်ပါတို့ရှေ့ဆက်နာဂတ်မှာ ကဲအာဏာရှင်တွေလုံးဝစသိမ်းသွားဟာ ကဲသွားသွားသွားသွား ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံပြည်သူရောက်လမ်းမည် ပြည်သူနဲ့တွဲလို့တူကြိုးစားဆောင်ရွက်မည် ပြည်သူတွေပူးပေါင်းအင်အားများလိုအပ်သည် ခွပ်ဒေါင်းမှန်ချီလာခဲ့ပြီ NLD White feet, yeah. ရောက်ဖ ရောက်ဖ မင်းဘာလုပ်မှာလဲပြော ငါတို့တွေကတော့ NLD ကွာ မင်းညီမလေးယော အတွေ့အကြုံဟောင်းတွေကိုလည်းခုချိန်မှာစေကြော ရောက်ကတိရောက်ခမအားလုံး NLD ပဲပေါ့ ငါရဲ့မဲတပြပြောင်းလဲမယ်တိုင်းပြည်အတွက် ပညာရေးကျန်းမာရေးဖော်ဆောင်မယ့်ခေါင်းဆောင်အတွက် ငါတို့တူတဲ့ချိန်လူလူကောင်းဆောင်ဝန်းရံခဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးဖော်ဆောင်မယ့်ငါတို့တွေရဲ့ခေါင်းဆောင်အတွက် အကြောက်တရားကလွတ်လပ်ဖို့ ဆင်းရဲခြင်းကရုန်းထွက်ဖို့ မသိခြင်းတရားကလွတ်မြောက်ဖို့ NLD ကိုမဲပေးစို့ ဟိုတို့ပြောတဲ့ဟိုနိုင်ငံလိုငါတို့တိုင်းပြည်ဖြစ်စေဖို့ လူငယ်တွေနာဂတ်ရေးကြီးလို့ NLD ကိုမဲပေးစို့ အားလုံးရဲ့သေချာကမဲများ NLD ပဲရွေးချယ်မဲပေးမယ်စဉ်းစားထား ချိန်တန်ပြီပြောင်းလဲဖို့မဲပေးပါစို့ NLD နိုင်ရမည် ပြည်သူ့ပါတီ နိုင်ရမည် NLD ရွှေမနဲ့အလင်းထားတဲ့ငါတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင် လူထုရဲ့ခေါင်းဆောင် ကမ္ဘာသိတဲ့